22 ҫул каялла район шайӗнче пуҫланса кайнӑ фестивале халӗ хамӑр республикӑра кӑна мар, ытти регионта та пӗлеҫҫӗ. Элӗксемшӗн вара вӑл ҫурхи чи чаплӑ уявсенчен пӗри пулса тӑнӑ. Ҫак кунсенче Вирьял шевлисем фестиваль-конкурс иртрӗ. Унта камсем хутшӑнни тата ҫӗнтерни пирки Леонид Петров каласа кӑтартать. Конкурс фестиваль культура керменӗ умӗнчи тӳремре иртет. Вӑл ҫанталӑк мӗнле пулнинчен нумай килет. Кӑҫал хӗвел ҫутатнипе пӗрлех ҫумӑр та тӑкрӗ. Ҫавӑнпа уява пӗрре урамра, тепре залра ирттерме тиврӗ йӗркелӳҫӗсен. Фестивале кӑҫал Чӑваш Енри Аттепе анне ҫулталӑкне халалланӑ. Вӑл уйӑх ҫинчи пике композиципе пуҫланчӗ. Унта Элӗкри пултарулӑх коллективӗсенчи 120 ҫын хутшӑнчӗ. Конкурсантсем хушшинче уйрӑм юрӑҫсем те, ҫемье дуечӗсем те, ташӑҫсем те пулчӗҫ. Кӑҫал ҫавӑн пекех халӑх инструменчӗсемпе калакансене уйрӑм хакларӗҫ. Савӑнтарать ҫавнашкал талантлӑ, вӑйлӑ сасӑллӑ, хитре ташлама пӗлекен ачасем пирӗн ялсенче пурри, районсенче пурри. Мӗншӗн тесен ку фестиваль уйрӑмлӑхӗ вӑл республикӑри районсенчен ялта пурӑнакан ытларах ялтан тухнӑ ҫамрӑксене пӗрлештерсе тӑрать. Конкурсантсем пурте таса та илемлӗ юрлаҫҫӗ. Тӗлӗнмелле. Ыттисем пекех марччӗ. Сем пек мӗнсем те пулкалатчӗҫ. Таса марлӑхсем те кӑҫал вара тӗлӗнмелле таса, таса та ҫепӗҫ хитре юрлаҫҫӗ. Пире кӑҫал жюри членӗсем ӗҫлеме питӗ йывӑр. Вирьял шевлисем фестивале районти пултаруллӑ ҫынсене тупса палӑртма тесе 1995 ҫулта пуҫарса янӑ. Унӑн сумӗ тата географийӗ ҫулсерен сарӑлса пынӑ. Вун улттӑмӗш ҫул вӑл регионсем шайӗнче иртет. Уява тӗрлӗ ҫулсенче Тутарстан, Пушкӑрт, Мари республикисенчен, Чӗмпӗр, Самар, Мускав облаҫӗсенчен тата Эстони ҫӗршывӗнчен хутшӑннӑ. Кӑҫал конкурсра 27 тупӑшрӗҫ. Хӑнасен йышӗнче Тутар Республикинчен килнӗ артист пулчӗ. Юрӑ ӑсталӑхӗнче элӗксем палӑрчӗҫ. Людмила Андреева пӗччен юрлакансем хушшинче чи маттурри пулчӗ. Ташӑҫсем хушшинче районти Ладушки тата Надежда ушкӑнсемпе Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Ӗмӗт дуэт ҫӗнтерчӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Наталья Регина Чишкинасем иккӗн юрласа мала тухрӗҫ. Юрлама юрататпӑр. Ҫемье юрлать пирӗн. Мӑшӑр купӑспа вылять. Эпир юрлатпӑр. Ну, хальхинче эпир эстрада енӗпе юрласа пӑхас терӗмӗр. Пилӗк ҫулта пӗрремӗш хут сцена ҫине тухнӑ. Тӗп парнене Гран-прие вара Элӗк районӗнчи Людмила Засыпкина ҫӗнсе илчӗ. Эп хамӑн чыспа мухтанатӑп. Маншӑн вӑл паян питӗ кӗтмен япала пулчӗ. Эп хамӑн зрительсене питӗ юрататӑп. Яланах сирӗнпе пуласса эпӗ шанатӑп. Манӑн мал паянхи ку кубок юлашки пулмӗ тесе шутлатӑп. Яланах малалла, малалла, малалла талпӑнасчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Наталья Егорова, Владимир Егоров.